بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. آمين يا رب العالمين. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng langkong dhimèn bhâdhân kaulâ ta' loppa kaangghuy asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng dâ' ka bhâdhân kaulâ kalabân kanè'matan sè ta' mampo bhâdhân kaulâ ngètong bânnya'na kanè'matan sè èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È antara kanè'matan sè èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi ka'dinto kanè'matan hidayah, kanè'matan pètodhu, sè ka'dinto aropa'aghi sèttong parkara sè bhâkal bhâdhân kaulâ sadar, bhâdhân kaulâ paham, bhâdhân kaulâ onèng dâ' ka nilaiya è sa'at bhâdhân kaulâ ka'dinto maso' ka dâlem sowarghâna Allah. Saèngghâna orèng-orèng sè maso' ka dâlem sowarghâ ka'dinto padâ ngoca'aghi, "Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah." Saghâlâ pojhi dâ' ka Allah sè aparèng pètodhu dâ' ka bhâdhân kaulâ onto' ka'dinto. Jhâ' sènga' bânnè karna pètodhu Allah, maka bhâdhân kaulâ ta' bisa ngaollè pètodhu dâri Allah. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kaulâ nerrossaghiyâ pangajiân sè sabellumma, èngghi ka'dinto tentang hadits èpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè èriwayattaghi sareng Al-Imam Ad-Dailami. Ghustè Rasulullah nyampèyaghi tentang "Sittatu asya' tuhbitul a'mal." Ennem parkara sè nyabâbbhâghi amalan sè èlakonè sareng bhâdhân kaulâ nèka ta' andi' nilai. Parcoma, ta' èkatarèma sareng Allah. Dhâdhuwâ' pon lastarè. Èmot napa bhunten nèka? Hah? Loppaè pon ngghi. Padahal nèka bersambung nèka. Nomor sèttong, èngghi ka'dinto al-istighalu bi uyubil khalqi. Nomor sèttong, sibu'na kalabân aèbbhâ orèng laèn. Nèka sè partama. Mènggu bâri', sè nomor duwâ', èngghi ka'dinto qaswatul qalbi. Qaswatul qalbi, èngghi ka'dinto matèna atè. Nomor duwâ'. Mangkèn nomor tello'. Nomor tello' sè bisa nyabâbbhâghi amalan sè èlakonè sareng bhâdhân kaulâ nèka ta' andi' nilai è ajunanèpon Allah, èngghi ka'dinto hubbud dunya. Cinta dâ' ka dhunnya. Lebur dâ' ka dhunnya. Manabi bhâdhân kaulâ ka'dinto abahas cinta dâ' ka dhunnya, ngèrèng abâ' atanya ka abâ' dhibi'. Sè ka'emma è antara bhâdhân kaulâ sè ta' lebur ka dhunnya? Bâdâ napa bhunten? Bâdâ sè ta' lebur ka dhunnya? Sè èmaksod hubbud dunya ka'dinto sè bisa nyabâbbhâghi amalan bhâdhân kaulâ ka'dinto parcoma, ta' andi' nilai. Èngghi ka'dinto cintana bhâdhân kaulâ dâ' ka dhunnya, sampè' maèlang bân maloppa'aghi bhâdhân kaulâ dâ' ka kaodi'ân akhèrat. Mon urusan cinta dâ' ka dhunnya, lebur dâ' ka dhunnya, rata-rata dân kaulâ, èngghi, dân kaulâ ka'dinto mon urusan èngghi, sè mèra bi' sè biru ghi' pagghun bisa abhidhâ'aghi. Èngghi. Bâdâ sèttong orèng para rabu alomampa neng è attasanna aèng. Terro panjhennengngan bisa nga' ghânèka. È attasanna aèng, dhâddhi ta' parlo parao polè, pon. È sa'at ètanya'aghi, "Anapa empèyan ma' bisa akadhi ka'dinto?" Maka ajâwâb, "Mon bâ'na bisa ngabâs padâ antara emmas bi' tana, maka bâ'na bisa." Bisa napa bhunten? Antara emmas sareng tana, antara sè mèra sareng sè biru padâ bhâi. Èngghi. Antara obâng 100.000 bi' 1.000, padâ ta' padâ? Èngghi, mon dân kaulâ ghi' pagghun ta' padâ. Dhâddhi, cinta dâ' ka dhunnya sè bisa maèlang amalan, bisa nyabâbbhâghi rosagghâ amalan bhâdhân kaulâ, èngghi ka'dinto sè sampè' aloppa'aghi bhâdhân kaulâ. Maèlang daripada kaodi'ân akhèrat, dâri sakèng cintana dâ' ka dhunnya, dâri sakèng leburra dâ' ka dhunnya, sampè' ta' parduli dâ' ka urusan akhèrat. Napa bisa? Èngghi bisa. Bisa, para rabu. Torè, oladhi para rabu. Panjhennengngan mon terro onènga orèng mon pon hoso', mon pon lebur, mon pon rebbhu'ân. Panjhennengngan pernah ngoladhi orèng rebbhu'ân obâng, ètaburi obâng misalkan. Pernah napa bhunten? Pernah napa bhunten? Mangkèn, misalkan bâdâ 100 orèng. Dâri attas para rabu ètabâri obâng 50 èbuwân otabâ 100 èbuwân. 50 èbu bi' 100 èbu. Sè è bâbâ arebbhu' napa bhunten? Arebbhu'. Dâri sakèng arebbhu'na, terkadang ta' ngurus ka orèng sekitar. Kadhâng ngèbâ ana', ngèbâ pottra, dâri sakèng arebbhu'na para rabu, sampè' ta' onèng jhâ' pottrana ècè'è kacècè'è. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Kancana ècapo' tarjo. Èngghi. Bâdâ sè sampè' ècapo' kinco. Bâdâ sè èsoto karna rebbhu'ân. Obâng ghellâ' sè èrebbhu'. Lho, samè akadhi ka'dinto. Terkadang karna urusan dhunnya. Èngghi. Karna urusan dhunnya. Pon ta' mèkkèrè, bhunten. Ta' mèkkèrè dâ' ka urusan halal, ta' mèkkèrè dâ' ka urusan haram, ta' mèkkèrè nèka andi'na, ta' mèkkèrè nèka bânnè andi'na, ta' mèkkèrè nèka hagghâ, ta' mèkkèrè nèka hagghâ orèng laèn, sè penting abâ'na tekka hajhât. Saèngghâna orèng-orèng sè akadhi ka'dinto, orèng-orèng sè akadhi ka'dinto nyabâbbhâghi orèng ka'dinto pon ta' perduli sama sakalè. Napa sè terjadi dâ' ka sahabat èpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sè ècarèta'aghi è dâlem kètab Usdul Ghabah. Usdul Ghabah nèka kètab èssèna tentang carètana sahabat-sahabat Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ sèttong sahabat, mungkin pernah panjhennengngan mèreng, èngghi bâdâ sèttong sahabat asmana Sa'labah bin Khatib Al-Ansari. Sa'labah bin Khatib Al-Ansari. Ka'dinto para rabu sahabat sè mèskèn. Nyabis dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyo'on dâ' ka Ghustè Rasulullah, "Ya Rasulullah, ud'ullah an yarzuqani malan." "Ya Rasulullah, du'aaghi, ya Rasulullah. So'onnaghi dâ' ka Allah sopajâ'â bhâdhân kaulâ nèka èparèngè harta." Ghâmpang èpasoghina. Maka napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? Rasulullah adhâbu, "Waihak, ya Sa'labah, qalilun tuaddi syukrahu khairun min katsirin la tutiqu." Apa bâ'na, Sa'labah? Sakonè' èsokkorè, jârèya lebbi bhâghus dâri bânnya' bâ'na ta' bisa nyokkorè. Allah tarèma sè bâdâ sokkorè. Maka, ampon. Lastarè ghânèka para rabu, ollè sanapa bâkto, ngoca' polè Sa'labah dâ' ka Ghustè Rasulullah, "Ya Rasulullah." Èngghi. "Ya Rasulullah, du'aaghi bhâdhân kaulâ, ya Rasulullah, sopajâ èparèng harta, èpadhâddhi soghi." Èngghi. Maka, Rasulullah pas adhâbu, "Ama laka fiyya uswatun hasanah?" Apa bâ'na ta' nangalè ka sèngko', ta' nyonto ka sèngko'? Kan neng è sèngko' rèya bâdâ conto sè bhâghus. Bârâmma kabâdâ'ânna sèngko', kabâdâ'ânna Ghustè Rasulullah. Kadhi ponapa Ghustè Rasulullah? Saarè lapar, saarè Kènya'. Nèngghi. Bahkan terkadang sampè' sanapa arè ta' adhâ'âr. Bâ'na ta' nyentuh ka sèngko'. Nèngghi. Maka, mon bâ'na ajhâlân bi' sèngko', artèna noro'è lampana Ghustè Rasulullah. Mon bâ'na ajhâlân bi' sèngko', maka "Lau aradtu an tasiral jibalu ma'i dhahaban wa fiddatan lasarat." Jhâ' sènga' sèngko' lèbâdhâ ghunong dâri emmas bân dâri pèra', maka èlèbâdhi bi' sèngko'. Artèna napa? Rasulullah ta' andi' pangaterro sama sakalè. Maka ta' alabâng ghi, ajâwâb ghi, "Kè ajunan, ya Rasulullah." Nèngghi. Akhèrra ollè sanapa bâkto, mènta polè, "Ya Rasulullah, du'aaghi, ya Rasulullah, bhâdhân kaulâ nèka ollè èparèng harta, ollè dhâddhi soghi. Mon kaulâ soghi, ya Rasulullah, enten hakka sè dhâddhi kawâjibhân èlaksana'aghi, ya." Pakkona, ya Rasulullah. Akhèrra napa para rabu? Ampon. Saat pon tello kalè, maka Rasulullah adu'aaghi, "Allahummarzuq Sa'laba malan. Allahummarzuq Sa'laba malan." Rasulullah adu'aaghi, "Ya Allah, parèngè dâ' ka Sa'laba ka'dinto harta, parèngè dâ' ka Sa'laba harta." Maka èparèng sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto embi'. Nèngghi. Embi' sè ngandung. Èpokta sareng Sa'laba ka'dinto para rabu, embi' sè ngandung ka'dinto. Subhanallah, embi' ghellâ' para rabu merdhi. Sampè' èdhâbuwâghi ka'dinto, "Yanmu kama yanmud dud." Tombu akadhiyâ tombuna ola'. Ceppet para rabu. Abudu', abudu', tamba bânnya', tamba bânnya', tamba bânnya'. Saèngghâna, napa? Napa? Biyasana ka'dinto, Sa'laba ka'dinto, lèma bâkto asolat asareng Ghustè Rasulullah, nèka akorang para rabu. Dhuhur asar pon ta' cokop. Karena napa? Ngowan embi'. Karena atamba embi'na, atamba jhâu ngowanna. Saèngghâna napa? Toron sè asalla lèma bâkto ghâgghâr pèra' karè maghrib, isya, sobbhu. Atamba polè para rabu, sampè' harus tamba jhâu ngowanna. Akhèrra napa? Aobâ polè. Sè biyasana è dâlem saarè ka'dinto asolat sareng Ghustè Rasulullah, aobâ samènggu sakalèyan. Ngantos Jum'adhân. Èngghi. Ngantos Jum'adhân para rabu. Èngghi. Maka, èngghi. Maka terros para rabu, terros tombu, terros atamba bânnya'. Sampè' Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è sèttong sa'at, karena Ghustè Rasulullah nèka para rabu, manabi ta' apangghi sareng sala sèttong sahabat, Rasulullah mesti atanya. Nèka, Rasulullah mesti atanya. Manabi songkan, èsapot, manabi bepergian, ka'dinto èdu'aaghi sareng Ghustè Rasulullah. Ètanya'aghi, "Aina Sa'labah?" Marè Sa'labah dâlem malah ju èlang. Abit ètangalè. Maka, èngghi, èjâwâb sareng sahabat, "Ya Rasulullah, ngurus embi'na, ya Rasulullah. Nèka ta' cokop sè nyamana wadi, sè nyamana sèttong lembah nèka ta' cokop dâri bânnya'na embi'na." Èngghi. Maka Rasulullah pas adhâbu, "Ya waiha Sa'labah, ya waiha Sa'labah, ya waiha Sa'labah." Maka saat ka'dinto para rabu, nèka awal ghi. Nèka nèngghi sampè' toron nèka, toron parènta zakat. Toron parènta zakat. Jadi, sebelumnya sobung zakat. Toron parènta zakat. Rasulullah è saat ka'dinto ngutus orèng dâri Bani Sulaim kaangghuy ngala' zakat. Rasulullah marènta, "Kala', pènta zakat ka Sa'labah, karena mon cokop, èngghi pon wajib kaangghuy makalowar zakat." Maka mangkat ka'dinto. Mangkat ka'dinto. Èngghi. Dua orèng dâri Bani Sulaim kaangghuy alaksana'aghi parèntana Ghustè Rasulullah untuk mènta zakat. Kalowar para rabu, atanya kamma Sa'labah sampè' apangghi. Apangghi èsampèyaghi salamma Ghustè Rasulullah bân èsampèyaghi tentang kewajiban zakat. Maka è saat ka'dinto pas Sa'labah ka'dinto pas ajâwâb para rabu, "Ma hadhihi illa jizyah." Oh, nèka pajek nèka. Èngghi, nèka apa? Pajek. Èngghi. "Ma hadhihi illa ukhtu jizyah." Èngghi, mon ta' pajek, ghi tarètanna pajek. Èngghi. Maka sèngghâna abâli ka'dinto. Abâli sè kaduwâ ka'dinto. Abâli sè kaduwâ apangghi alapor dâ' ka Ghustè Rasulullah, "Ya Rasulullah, dân kaulâ ampon alaksana'aghi parèntana ajunan, dân kaulâ dâteng dâ' ka Sa'labah." Maka Sa'labah ajâwâb, "Nèka pajek." Èngghi. Akhèrra napa? Sa'labah è saat ka'dinto para rabu, akhèrra pas ta' nyaman. Apa napa? Karena Rasulullah kan sè marènta. Sementara, mon nga'-enga', sè aparèng embi' pertama kali sèra? Maka saat ka'dinto para rabu, Allah, Rasulullah, èngghi. Rasulullah ngutus polè orèng laèn. È saat ngutus para rabu, padâ jâwâbânna. "Ma hadhihi illa jizyah. Ma hadhihi illa ukhtu jizyah." Maka, ampon èlaporraghi polè sareng Ghustè Rasulullah. È saat ka'dinto, Rasulullah pas adhâbu, "Ya waiha Sa'labah." Jâ' nèserra, calaka' Sa'labah. Dhâbuna Ghustè Rasulullah. Maka, èngghi, è saat ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron ayat è dâlemmanna Al-Qur'an, "Wa minhum man ahadallahu la in atana min fadlihi." Èngghi, sampè' dâ' ka yakdhibun. Allah matoron ayat, bân è antara mereka, è antara para sahabat ka'dinto, bâdâ sè ajhânjhi dâ' ka Allah mon èparèng harta, èngghi, ka'dinto bhâkal asandhekka. Sampè' dâ' ka ayat, "Wa bima kanu yakdzibun." Allah nyebbhuttaghi mereka kalabân apa sè mereka ka'dinto mendustakan. Maka, è saat toronna ayat ka'dinto, Rasulullah nyampèyaghi dâ' ka para sahabat. Maka sampè' ayat ka'dinto dâ' ka Sa'labah. È saat sampè' ayat ka'dinto dâ' ka Sa'labah, sahabat dâteng. "Waihak ya Sa'labah, calaka' bâ'na Sa'labah. Rèya sampè' toron ayat Al-Qur'an tentang bâ'na." Akhèrra napa? Èngghi. Akhèrra kalowar Sa'labah. Kalowar Sa'labah ngèbâ zakat. Èngghi. Ngèbâ zakat. Èbhâkta dâ' ka Ghustè Rasulullah, "Ya Rasulullah, ka'dinto zakat bhâdhân kaulâ, ya Rasulullah." Akhèrra napa para rabu? Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Innallaha tabaraka wa ta'ala mana'ani an aqbala minka sadaqatak." Allah Subhanahu wa Ta'ala alarang sèngko' untuk narèma sandhekkana bâ'na. Untuk narèma jhekkaddhâ bâ'na. Akhèrra, èngghi tolak. Kassa para rabu Ta'labah. Nèka parèntana Allah. Kassa. Maka Rasulullah maènga', "Rèya, kan engko' la maènga' lambâ'. Bâ'na ta' endâ' atoro'." Ampon para rabu, sampè' sèdhâna Ghustè Rasulullah. È sa'at ampon Ghustè Rasulullah ka'dinto sèdhâ, èghântè sareng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Èngghi. Èghântè sareng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. È sa'at èghântè sareng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sa'labah ka'dinto, kan Sayyidina Abu Bakar nèka è antara, è sa'at dhâddhi khalifah ka'dinto memerangi dâ' ka orèng sè ta' endâ' majâr pajek. Dâteng Sa'labah para rabu, ngèbâ pajek, ngèbâ pajek, zakat. Dâteng Sa'labah ngèbâ zakat. Ngèbâ zakat para rabu, abhâkta zakat. Akhèrra ponapa? È sa'at dâteng Sa'labah kalabân zakat, maka napa dhâbuna Sayyidina Abu Bakar? "Kadhi ponapa dân kaulâ narèma'a? Rasulullah nolak. Pas kaulâ narèma'a, kan ta' mungkin." Maka ampon, ta' ètarèma sareng Sayyidina Abu Bakar. Lastarè Sayyidina Abu Bakar. Èngghi, sampè' lastarè dhâddhi khalifah, èghântè sareng Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dâteng Sa'labah ka'dinto untuk aberri' zakat. Maka napa dhâbuna Sayyidina Umar, "Kadhi ponapa dân kaulâ narèma'a? Sementara Rasulullah bi' Sayyidina Abu Bakar ka'dinto ta' narèma." Akhèrra ètolak para rabu. Ètolak, èngghi, sampè' ka pamarèntahanna Sayyidina Utsman. È sa'at ampon dâpa' ka pamarèntahanna Sayyidina Utsman, dâteng polè Sa'labah ngèbâ zakat. Mè' pola mè' teppa' Sayyidina Utsman ètarèma. Maka èjâwâb sareng Sayyidina Utsman, "Kadhi ponapa dân kaulâ narèma, sementara Rasulullah bân Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Umar nèka nolak kakabbhi. Masa' kaulâ narèma? Kan ta' mungkin." Ètolak para rabu sareng Sayyidina Utsman bân sèdhâ neng è dâlem pamarèntahanna Sayyidina Utsman bin Affan. Mèlana nèka para rabu. Nèka terkadang. Mèlana bhâdhân kaulâ nèka para rabu. Bhâdhân kaulâ nèka. Mon è dâlem urusan pangaterro, sèra sè ta' terro mon urusan dhunnya? Sèra sè ta' senneng mon urusan dhunnya? Tapè harus ètanamaghi è dâlem abâ'. Sadhâjâ napa sè èusa'aghi sareng bhâdhân kaulâ è dâlem urusan dhunnya, kaonèngè sadhâjâna pastè bhâkal èdina'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Sadhâjâna bhâkal èdina'aghi sareng bhâdhân kaulâ. Èngghi. Bâdâ sèttong rajâ para rabu, bâdâ sèttong rato, abângon istana, ghântheng, rajâ para rabu, megah. Pas ngorok sèttong orèng para rabu, sèttong orèng ahli hikmah. Èngghi, sèttong orèng pènter para rabu. Èajhâk ka istanana. Pas ngoca', "Coba empèyan oladhi, napa sè ta' lebur? Napa sè korang?" Èngghi, napa sè korang? Maka èjâwâb para rabu, "Korangnga nèka pèra' duwâ'ân." Napa ka'dinto? Èngghi, korangnga nèka duwâ'ân. Napa? Nah, nomer sèttong, sè andi' istana nèka bhâkal matè. Nomer duwâ', istana nèka jhughân sèttong sa'at bhâkal ancor. Èngghi. Napa artèna para rabu? Abângon ghântheng, ghântheng, ghântheng. Pas èdina. Èrèya ghânèka. Ghântheng abângon. Marè èdina. Artèna bânnè ta' kèngèng para rabu, panjhennengngan aghâdhuwân compo' ghântheng mapan, ta' ponapa. Kèng jhâ' loppa, compo' sè kekal. Compo' sè abadi. È kamma? È barzah. Nèka. Neng è barzah, neng è kobhur, pas neng è akhèrat. Jhâ' loppa. Mon panjhennengngan maghânthengnga compo' neng è dhunnya, jhâ' loppa jhughân. Mon neng è dhunnya sakejjhâ' para rabu. Èngghi. Sakejjhâ'. Panjhennengngan maghântheng compo' neng è dhunnya sakejjhâ'. Kadhâng. Kadhâng. Èngghi. Buru marè para rabu. Marè jhughân orèng. Èngghi kan? Ya Allah. Mèlana nèka terkadang para rabu, karena sabâb, karena sabâb cintana dâ' ka dhunnya, sampè' ta' mèkkèrè pon urusan halal, urusan haram ta' mèkkèrè. Saèngghâna kalabân hal ka'dinto napa para rabu? Orèng para rabu. Panjhennengngan asolat kalabân rasoghân ghântheng, bhâghus, saè, tapè haram. Ètarèma sareng Allah? Ta' ètarèma. Èngghi. Bâdâ orèng alasan para rabu, "Dhigghâl, kaulâ sè penting soghi ghâllu. Urusan mon pon soghi, dhân kaulâ bisa asandhekka ka orèng, walaupun ka'dinto haram." Orèng sè asandhekka kalabân bhârâng sè haram, ta' ètarèma para rabu. Èngghi. Ta' ètarèma, bhunten. Èngghi. Apa napa? "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Allah nèka bhâghus. Ta' narèma kajhâbhâna sè bhâghus. Dhâddhi mèlana, terkadang karena cinta dâ' ka dhunnya pon ta' urusan polè. Ta' urusan polè. Sèttong sa'at, Nabi Allah Musa alaihissalam ngolatè sèttong kabulâ, sèttong orèng para rabu nyo'on dâ' ka Allah. Adu'a dâ' ka Allah sampè' molar, sampè' molar. Saèngghâna Nabi Allah Musa ka'dinto nèser para rabu, nangalè orèng ka'dinto, "Ya Rabb, kabulâna ajunan ka'dinto, nyo'on akadhi ka'dinto. Jhâ' sènga' dhân kaulâ, ya Allah, maka pastè napa sè èpènta bhâkal èberri' bi' kaulâ." Ajunan, zat sè maha bellas. Kaulâ yakin du'ana orèng ka'dinto pastè èkabhullaghi sareng ajunan. Napa dhâbuna Allah? "Wahai Musa," karena Nabi Musa kalimullah. "Wahai Musa, bâ'na tao, orèng rèya, walaupun adu'a ka sèngko' sampè' matè sakalipun, engko' ta' bhâkal narèma." Heran Nabi Musa, "Ya Allah, aponapa, ya Allah? Aponapa, ya Allah?" Napa dhâbuna Allah? "Engko' ta' bhâkal narèma du'ana orèng jârèya salama ghi' è dhâlem tabu'na bâdâ bhârâng sè haram." Èngghi. Bilâ orèng bângal ka haram para rabu, manabi pon pangaterrona rajâ. Manabi ampon pangaterrona rajâ è dhâlem urusan dhunnya. Mon orèng ngassètè è dhâlemmanna urusan dhunnya, ta' kèra bângal para rabu. Ini, ini. Dhâddhi mèlana nèka sè parlo abâ' ka'dinto ngastètè. Èngghi. Nèka sè parlo bhâdhân kaulâ nèka ongghu-ongghu ngastètè. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dâ' ka dhunnya nèka pangkal saghâlâ kasalahan. Ampon para rabu, bânnya' kacakebhângnga. Bânnya' kacakebhângnga sè ampon èpatampa' sareng Allah dâ' ka bhâdhân kaulâ. Kadhi ponapa karna urusan dhunnya para rabu? Èngghi. Tarètan sobung tarètan. Majhâdhi' sobung majhâdhi'. Ponakan sobung ponakan. Bahkan ana' ka rèng towa sobung. Bâdâ, para rabu. Ana' nèka nuntut rèng towa. Èngghi. Ana' nèka nuntut rèng towa bâdâ, para rabu, neng akhèrat. Èngghi. Ana' nuntut rèng towa neng akhèrat. Neng è dhunnya bâdâ, para rabu. Sè kadhâddhiyân, para rabu. Ana' nuntut rèng towa. Sekian M. Urusan obâng. Loh. Èngghi. Ta' apa ngarasa bahwa napa sè bâdâ neng è dâlem abâ'na nèka kakabbhi. Mon ta' dâri rèng towa, dâri sèra? Kan kaya nèka. Nèka napa, para rabu? Ghellâ'. Mèlana nèka. Èngghi. Nèka sè parlo bhâdhân kaulâ. Terakhir, para rabu, sèttong sa'at. Sèttong sa'at. Dâteng utusan Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè asmana Abu Ubaidah bin Jurrah. Abu Ubaidah ka'dinto èutus sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' ka Bahrain untuk ngala' zakat bân jizyah. Karena lambâ' para rabu, sè nyamana jizyah, pajek nèka pèra' untuk orèng kafir. Untuk orèng muslim, nèka sobung jizyah. Napa? Karena mereka wajib makaluar zakat. Èngghi. Ampon dâteng para rabu kalabân obâng sè bânnya'. Sa'at dâteng para rabu, orèng-orèng padâ mèreng. Jhâ' Abu Ubaidah ka'dinto pon dâteng dâri Bahrain. Ampon. Sa'at sholat subuh para rabu, Masya Allah, èngghi. Rammè. A full. Possa'. Èngghi. Artinya daripada biasana, èngghi. Kan biasa. Mangkana mèlana jhâ' heran mon misalkan bâdâ pengumuman sè abhâjâng Jumat ollè amplop, èngghi. Rammè. Hatta dâri sèttong orèng rammè para rabu. Èngghi, artinya informasina dâri sèttong orèng, napa polè èommaghi. Èngghi, walaupun urusan bhender ta' bhender. Èngghi. Rammè para rabu. Akhèrra, è sa'at ka'dinto, Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto mèsem. Kasokan para rabu. Ngolatè sahabat ka'dinto. Maka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pas adhâbu, "Adhanantum, sami'tum anna Aba Ubaidah qadima bi syai'in minal Bahrain?" Engko' nyangka bâ'na rèya abhâjâng karna ngèdhing Abu Ubaidah rèya dâteng dâri Bahrain. Maka sahabat ka'dinto, sabâgiyân sahabat adhâbu, "Èngghi, ya Rasulullah." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto padâ adhâbu, "Absyiru wamla'u ma yasurrukum." Èngghi. Iyâ, ta' apa-apa. Yâ, lakar mon lakar bâgiyânna, mon lakar ollè bâgiyânna, yâ. Absyiru, papèrak, bân essè'è kalabân apa sè masenneng ka bâ'na. Maka napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? "Fa wallahi mal faqru akhsya alaikum." Demi Allah, engko' rèya ta' kobâtèr ka bâ'na urusan fakir, urusan miskin, ta' kobâtèr, jâ. "Walakinni akhsya an tubsatad dunya alaikum kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikahum kama ahlakathum." Rasulullah pas adhâbu, "Sè justru èkakobâtèrraghi bi' sèngko' ka bâ'na rèya, mon la èampar sè nyamana dhunnya. Èampar sè nyamana dhunnya dâ' ka bâ'na kabbhi, padâna èampar dâ' ka ommat-ommat sè sabellumma. Maka kalabân tamba bânnya'na dhunnya, Nèka coba para rabu. Kalabân tamba bânnya'na dhunnya, maka bâ'na salèng alomba. Dhâddhi, è sa'at bhâdhân kaulâ atamba dhunnya, sè umum terjadi, bânnè apa ngrasa cokop. Kaulâ serrèng atanya, manabi dhimèn, nèka mompong bâdâ sè seppo nèka, padâna misalè, napa polè misalè? Adhâ'âr dhâghing. Malarat napa ghâmpang? Malarat napa ghâmpang? Misalè ghâmpang apa malarat misalè? Sè la pon malarat, kerra'anna rajâ napa kènè'? Kènè'. Mon mangkèn ghâmpang. Èngghi? Ghâmpang. Sè la kerra'anna, sè la pon ghâmpang dhâghingnga, bân arè harus bâdâ dhâghing. Mon ta' dhâghing, ajâm. Mon ta' ajâm, èngghi dhâghing embi'. Èngghi kan? Mon ta' ajâm, jhuko'. Èngghi. Ampon, sè la bâriyâ mon kènè'. Adâ'. Bânnè apa ngrasa cokop mon kènè'. Pas dhâghingnga kerra'anna kènè', ma' pèra' kènè'. Èngghi. Kan kaya nèka. Dhâddhi atamba dhunnya, bânnè ta' atamba cokop, bhunten. Karena nèka dhunnya. Mèlana Ghustè Rasulullah adhâbu, è sa'at èampar sè nyamana dhunnya, "Fatanafasuha," maka bâ'na salèng alomba. Kama tanafasuha. Padâna ommat-ommat sè sabellunna salèng alomba. Mèlana hal-hal akadhi ka'dinto para rabu. Nèka parlo bhâdhân kaulâ nèka untuk ngimbangè. Nomor tong, palebur bhâdhân kaulâ untuk apolong bi' orèng sè mèskèn. Orèng sè ta' andi'. Sopajâ timbul è dâlem atè bhâdhân kaulâ asokkor kalabân napa sè èkaollè. Napa sè èkaandi'. Mon panjhennengngan apolonga salalu bi' orèng soghi. Bân omom para rabu. Mon bâdâ onjhângan orèng soghi mangkèn. Rammè ta' rammè? Rammè. Pon jelas. Napa berkadhânna rajâ? Berkadhânna rajâ para rabu, dâteng kabbhi. Mon pèra' nasè' jhâghung, kowa marongki. Oh, bhâi bengko bânnya', èngghi. Dhâddhi, mon rèng soghi aghâbây acara para rabu, walaupun abit, adâ' ta' ngo'o sakalè, ten. Poko' ca'èpon, èngghi. Mon nasè' jhâghung para rabu. Pas maca molod, èpalengkap, pon lè-tolèyan. Ini, ini. Fatanafasuha kama tanafasuha. Dhâddhi, nèka, apolong bi' orèng sè mèskèn, orèng sè ta' andi'. Nèka nomor tong. Nomor dua, para rabu, untuk pangajhârân. Nèka jhughân ajhârraghi dâ' ka keluarga bhâdhân kaulâ, na' poto bhâdhân kaulâ. Karena ujian palèng rajâ, para rabu. Saporana, ujian palèng rajâ untuk lalakè' nèka bâbinè'. Terkadang abâ'na endâ' narèma, sè lakè' bisa narèma, sè binè' sè ta' narèma. Kan ngaghâ nèka. Sampè' mangkèn kaulâ ollè sanapa arè kan itu. Entar ka toko mellè mainan na'-kana' para rabu. Nangalè, bâbinè' para rabu. Ngangghuy ghelleng nèka. Masya Allah. Ternyata, ma' bisa ngangghuy ghelleng sanga ghânèka. Sakanca'an padâ para rabu. Oh, nèka tuwân nèka. Èngghi. Dhâddhi lakar karna sakanca'anna padâ. Sè sèttong padâ ngangghuy ghelleng. Ta' pèra' ghelleng para rabu, kalong. Mon lambâ' kaulâ ngolatè ghânèka, pèra' neng è karabhânna sapè. Èngghi kan? Na' sapè sono' kassa', kan èangghuy. Nèka mangkèn. Masya Allah. Patao para rabu, è attassa jilbab, bânnè è dâlemmanna jilbab. È attassa jilbab, Masya Allah. Ternyata ghi ghânèka. Napa? Karena sè abhâreng, sè padâ mellè. Mellè urusan mainan na'-kana' para rabu. Èngghi. Mon ghellâng ampon. Lah, nga' ghânèka para rabu. Terkadang, èngghi, terkadang nèka sè nyabâbbhâghi. Dhâddhi mèlana pemahaman akadhi ka'dinto harus èpahamaghi. Dâ' ka keluarga bhâdhân kaulâ, potra-potra bhâdhân kaulâ jhughân akadhi ka'dinto. Karena biyasana para rabu pon, mon pon bâbinè'an sè mènta, malarat para rabu. Mon ghi' panitia pembangunan masjid sè dâteng ghi' bisa ètola' para rabu. Mon dâri dâpor sè mènta èngghi. "Fatuhlikahum kama ahlakathum." Maka nyabâbbhâghi bâ'na rèya calaka' sebagaimana ummat-ummat sè sabellunna rèya calaka'. Dhâddhi mèlana ngèrèk along-polong akadhi ka'dinto para rabu, sopajâ abâ' ka'dinto salèng maènga'. Ponten mon urusan lebur ka dhunnya, sèra sè ta' lebura? Èngghi. Tapè kalabân èpaènga' akadhi ka'dinto, ollè abâ' ka'dinto sadar. Ollè abâ' ka'dinto ènga' polè bahwa dhunnya sè bhâghus nèka sè èpadhâddhi jembatan kaangghuy akhèrat. Dhunnya sè bhâghus nèka sè èpadhâddhi modal kaangghuy akhèrat. Dhunnya sè beccè' nèka èngghi ka'dinto dhunnya sè èpadhâddhi jhâlân kaangghuy kaontongan sè dhâddhi kaontongan bhâdhân kaulâ sè saongghuna, èngghi ka'dinto kaodi'ân akhèrat. Ka'dinto para rabu, malor moghâ dhâddhiyâ manfaat. Tambâna èlmo, tambâna pangonèngan, tambâna amal, tambâna semma', tambâna karaddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto korang lebbina nyo'ona sapora, hadza ma aqulu lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.